Da plant, dewch chi symud gyda Miss Kelly. Llygaid yn edrych, clustia gwrando, ac i gael tawel. Mae angen twymo fyny yn gyntaf, felly pen i'r ochr, head to the side, ac i'r ochr arall. Da iawn, ysgwyddau i fyny, ac i lawr, ac i fyny, ac i lawr, ac i fyny, ac i lawr. Symud eich braich, move your arm o gwmpas, ac y braich arall o gwmpas. Ymestyn dwy fraich i fyny, ac i lawr, a ymestyn dwy fraich i fyny. Da iawn. Plygu i un ochr, bend to the side, a plygu i'r ochr arall. Da iawn. Un coes i fyny a siglo. Da iawn. A un coes arall a siglo i gwmpas. A wedyn siglo corff fel jelly. Wiggly, wiggly, wiggly. Rydym ni yn mynd i symud fel y cymeriadau yn stori Elfed. Coeden, aderyn a eliffant. Deri ni'n wneud eliffant yn gyntaf. Mae eliffant yn fawr fel hyn. Felly bydd yn cymryd camau mawr. Bydd am drio hynna eto. Mae eliffant yn gwneud sŵn fel hyn. Pwy sy'n gallu wneud sŵn eliffant fel hyn? Ydych chi'n gallu gwneud symud fel eliffant a gwneud y sŵn yr un pryd? Beth am i ni trio hynna eto? Nesaf, wynewn ni y deryn. Mae y deryn yn fach fel hyn, felly bydd yn cymryd camau bychain fel hyn. Dwi, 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 dwi. Ac yn olaf, y goeden. Mae goeden yn dal fel hyn. Mae angen ymestyn i'r awyr. Ac yna ar flaen eich traed. Beth am trio hwnna eto? Felly, ymestyn i'r awyr ac ar flaen eich traed. Da iawn, mae'r ganhenod goeden yn chwythu yn y gwynt. Pwy sy'n gallu gwneud coeden yn chwythu yn y gwynt? Ydych chi'n gallu dangos coeden tal yn chwythu yn y gwynt? Beth am gwneud hwn eto? Da iawn. Beth am i ni cwlo lawr nawr? Da iawn. Felly eistedd lawr. A cael cwl bach, gwneud ddim byd. Da iawn chi. Job da. Beth am i chi fynd i ymarfer y symudiadau a'r synau rydym ni wedi dysgu heddiw?